Suliffeqarfik silarsuarmi tamaneersunik sullitaqartartoq kiisalu immikkuullarissunik misigisassarsiortunik sullitaqartartoq unnuk manna maani piginnittua isersimaqatigerujoorparput, tassalu Adam Kielsen. Adammi, ulluni makkuna sulerivit? Aa, suallaanngilanga, ulapiffiup akornanni feriataalaarpunga massakkut. Ingerlarsimarujoorlunga. Nukissanik katerserujoorlunga taavalu suliassat piareersarujoorlunga. Taali. Unnuk manna aallartippoq, isiginnaarluarisi. Adammi, suliffeqarfiit taanna pilersitat qanga isumassarsiaraajuk? Aa, ukiut kingulliit 14-it taamatut suliaqarnikuuvunga. Siornatigut suliffeqarfimmi saniatigut. Taava ukiut kingullerni arfineq-pingasungaanni taannaana suliarivara. Taava tassa imaappoq ukiuunerani piareersaatit ingerlattarpit soorlu taamatut tikeraartussat taama taalluaannarlugit. Ujartortarpit simassavat imaluunniit qanoq sulisarpit tassani? Ja, uku suliarisartakkakka immikkuullarinnerusaarmata imatut nittartaanikkut suliassanngornikuunngillat. Kisianni suleqatiginikuusakka aqqutigalugit. Nalunngisaasi, nalunngisaasi. Suu, nalunngisaasi, taamatut ingerlanerugami taava. Imatut suliarparujorujussuunngillat. Suliat ataasiakkaajunerupput kisianni angisuut. Taava ukiuunerani ataannginninni imaluunniit piniartitseqataannginninni. Tassani piareersarujoortarpakka. Arlaatigummi takornarianik taamatut messit arlaatigut alakkartarpit imaluunniit qanoq? Naava massakkuunngitsoq. Taamaaliortareernikuuvoq. Siornatigut aamma immaqa taamaammat nalunnginneqalaarpoq sulerisartugut. Imatut suleriaatsit inooriaasinngorsimassaaq, qanoq taamaappa? Soorlu imatut paasillugu livsstil. Aa, suu. Inooriaatsinnut attuumasorujussuaq. Suu, tassami nuannarisakka assut sulinngikkaangama suliarisartakkakka inuussutissarsiutiginiarsarilernikuugakkit. Massakkullu inuussutissarsiutigalugit. Taamaattumik imatut soorlu suligaangama ilaatigut sulisutut misiginarneq ajorput. Soorunami akisussaaffeqarputit allaasarpoq. Imminuinnaq isumaginngikkaanni, allat isumagalugit. Kisianni, inooriaasiit alangersimasuuvoq. Kisianni ilisarereerigara. Millionæriuit. Naamik. Taanna. Tassami imminut akilersinnaavoq taamatut suliffeqarluni. Sivisuuvoq. Massakkut killiffinnut piniarnissaa oqittuinnaanikuunngilaq. Assoroornarpoq aamma nammineq assoroortariaqarputit, uterillutit, ilaatigut naalliulaartarlutit. Kisianni massakkut, ja, naammagittaalliortissaqanngilanga. Suli ulapinnarpoq. Suligaangama sulerujorujussuartarpunga. Freerfeqarneq ajorpunga ilaatigut qaammatit sisamangajaat. Kisianni akilersinnaavoq uanga isummanni. Uanga nuannarigakku taamatuinnaq. Soorlu ilaqutaqaraanni, ilaquttannut qanoq ippa? Ja, mikisuuteqarluni oqittuunngilaq. Mikisuuteqanngilanga kisianni. Angisuunik marlunnerneqarpunga. Aappaqarlungalu. Kisianni aappama aamma makku suliarisaramigit suleqatigiissinnaasarlutalu nukappissallu allinikuunermut. Piuminarnerulernikuulluni sivisuumik aallaqqasarneq. Kisianni taava angerlarsimagaangama angerlarsimarsuartarpoq. Massakkorpiaq soorlu ullaaq manna. Qanoq inooriaaseq massakkut ippa? Ullormiit ullormuulaarpugut friataariaratta ila, ulapippallaarniuk pisassaqalaartarpugut allaffissornissaq. Ataatsimiinnissaat ataasiakkaat. Sumi tamaani kisianni. Imatut ulaperujunngilanga ullaaq makiaarniarsarilaarpunga iteqqaannerpalippallaannginnerussaaq. Aa, unnuuvoq. Imatut suliffeqalernerit taamatullu inooriaaseqalernerat qanoq ilillutit taanna anguviuk? Tassa siornatigut oqarnittut suliffeqaqqaarnikuuvunga sanasutut suliutigalunga. Saniatigut makku suliarinikuuakka. Taava ikaarsaariartuaarlunga taamatut suliannertusiartuaarlutik kisianni qujanartumik taamanikkut suliffeqarama, ikiulluartumik tassunga ammasumik, soorunami aamma sæsonikkaarnermut aamma ilaa imatut takornarissanik angallassisarneq. Suliffeqarfimmut aamma ilaa aporfiusinnaarujussuuvoq kisianni qujanartumik uanga suliffeqarnikuuvunga siornatigut. Uanga nuannarisannut ammasumik, ikiuiumasumik. Aap. Taanna sanasut ilinniarsimanerit arlaatigut iluaqutigisarpiuk taamatut angallassigaangat? Umiatsialiortutut ilinniarnikuuvunga. Taanna assut iluaqutigisarpara uku. Immaqa illoqarfimmi mikinerulaartumik peroriartornera aamma imatut, sukujuit assigiinngitsut nammineq aaqqissuuttariaqartarnerit. Tamatigoortuussut. Suu, tamakku taavalu nunatsinni peroriartoraanni uanga isummanni, piginnaanerujussuarnik peqalertarpugut nunani allani nalusaanni. Aap. Taanna assut atorluartarpara. Taamaattumik angallassisartut uanga suliama tungaatigut angallassisartut allamiorpassuugaluartut assut iluarpasittarpaat maani nalunngisaqarneq silaannaanngitsunik illoqarfik inuuneq qanoq ingerlanersoq. Kinguartissarsiorneq assersuutigiinnarlugu imaluunniit soqanngippat nå aaqqissuuttariaqarparput nammineq. Tamakku tungaatigut atorluarpakka. Taamatut soorlu makkua qanimut soorlu tikeraartutit taama taalluinnarlugit. Taama sivisutigisumik najortarlugit. Immaqa inuunerup sinnerani ikinngutitaarisarpatit ilaatigut. Ja. Tassami imatut sulinissama nuannertut inarivaa taanna inunnik allanik naapitaqartarneq. Taanna uanga nuannarisorujussuuara. Ingammik silarsuarmi allaminngaanneersoq. Nunarsuaq milliallalaartarami. Aap. Kulturi allat tusarlugit, iliuutsit allat tusarlugit. Nuannertorujussuuvoq naapitaqarneq. Taava taamaattumik ukiut, ja, 14 matuma siorna angallatarinnikuusakka suli ilaatigut tusarfigisarpakka. Ingammik massakkut nunatsinni pisut nalaanni tuttaqartoqallattaavoq. Assut. Aamma una imaat innarsiortartoq, qanormaateqarpa? Alex Honnold. Alex Honnold. Taanna aamma qanittukkut oqaluttuarputit Netflixikkut, Taiwanimi portusuuliarsuarmi majuarnera. Ja. Qanoq ilinnut taanna tikikkumaarparput aamma kingorna taanna qanoq ilinnut malunniuppa? Tassa piareersarneranni malinnaagama uku ila toqqaannartumik aallakaatitsillutik illussaarsuaq qaqigamiuk. Qaqisussaalluni piareersarneranni assiliisartut ilai aamma suleqatigereernikuugakkit. Taava allaqatigillattaalluni nammineq pissangarataallugu. Isiginnaarlugu aallartikkami, isiginnaaratsigu ernigalu. Aamma halv time siulleq isigisinnaanngingajappunga immaqa ilisimasareriarakku inuttaa suli filmiliortullu. Pikkunaq. Tassa eqqartukkat uniaqqissavagut. Massakkulli ilanngutassiannguamik isiginnaaqalaassaagut una dokumentariminngaanniit tigusilaarsimasoq taanna isiginnaalaarallartigu. Inghmikortlaq is extremely remote, and scientists rarely have an Yeah, you call that a warm-up? It's pretty much like when you take an ice cube and you make it slide over a thin layer of water, it will slide so much faster. I want to find out if there's enough water underneath the glacier to make it speed up. What do we think? This is a lot bigger than I expected. How high do you think they are? Like 500, 600 feet. It's a bit scary to think of going up. Looks like it's about to fall on my face. What's happening there? Do you see? Yeah, it looks a little... Happy birthday, dear Adam. What is he holding? Happy birthday to you. Yeah, we have a gift for you. Happy 40th. Like, I hope it smells like a malt. Oh, I smell it from here. It's whiskey. Go on, Water of life. No, no, it's Just minutes before we start going up, we see two ravens playing in the wind. It's really, really beautiful. I'm hoping this is a good omen, but I have to admit, I'm pretty nervous. So are you just going with one foot like that? Yeah. Clear, Mikey! All right, head, head, head. Ow! Right on the bridge of my nose. Like, is that blood? Yeah, you're bleeding. Whoa. It's coming. It's actually sliced you. It's like a little knife wound. It's definitely way better to get hit by ice than rock. By one bolt stuck into the rock. Innartinnagaanni quiartupallalaarama. Maanga. Kusanaq. Ingasak. Tupinnaqatissaqak. Aqagu. Kananngaanneerus. Ai. Qasuvunga. Pikkunanaarpara assut. Nangiallattaallunga. Ajornaqaaq. Uuma kisima paarigaminga. Kittorartorsuup. Eqqartornatik. Avaanngunarluni nuannerluni qanoq. Naggataaq. Piviusulersaarusiaq una takullatsiarpoq tassaavoq Arctic Ascent Alex Honnoldimit inuttaaffigineqartoq. Aatarmik una angalanersi qanoq misigisaqarfigaajuk? Misigisarpara. Sivisungami aamma. Sapaatip-akunneri marluk angalagatta. Taavalu sorpassuit ujaqqasaarlutigit, qasunerit, ersinerit, nuannaarnerit, alutorsarnerussuit, kisimiinneq, ila, inuit ilaamiikkattami ila, soorlu uumasoqarpallaanngitsumik. Pikkunarpoq assut, kammalaatitaartornerlu. Tassa taamatut qanitsigisariaqarneq aamma ikinngutitaartornermi aamma ilaqartaani eqqaareerparput. Aamma uani maluginiarpara tassani tupermi perusuersartariaqavissortarsimassaasi. Qanoq tamanna ingerlasarpa? Tassa, qanoq, anoqaannaavikkatta, anumik immaqa taaginnaraanni. Qitequtaasassuaq, suu. Peersinnaanagit taava ioqquiniaraanni angutit tupiuminarput kisianni bussini nassataqartarput. Taava nassataralutigit qummut. Kisianni pitoqqalluni taava qasuumilaariarlugu taanna piuminarpoq. Kisianni allatut ajornanngilaq. Allatut ajornaq. Qanoq ippa taama innaatigisumik tupermik sininniarneq? Assut pissangagakku uanga qummukarneq erinigalugulu pissangalugulu. Sinissanerlugu ila nalunagu 300 meteripajaamik sinittussaalluta. Tutigisumik. Kisianni ajornannginnaarpara. Una qitequteqarneq allunaasaqarneq eqqaassanngikkaanni ila nikippiarsinnaannginnavit. Kisianni soorlu makku Hingikøjimi soorlu sinilluni. Sinippunga. Takorlooriaana taanna tupeq. Aalajangiutaa sumut attava? Qillerummi nassataqaratta. Aap. Taava uku qaqqasiortut siulliusut qillerillattaagami. Kisassanik. Aap. Svømminiarannguamut atavoq, allunaasarannguarlu ataaseq tassa. Inuit trekantituikkami qeqqatigut qileqqagami. Aap. Taava anillanniaraanni inuit marluulluni soorlu. Aappaa balancertinniarsarisussaagatta, aappaa illuatungaanut pinngikkunik nikerujussuartarami. Taava anillanniarneri tamakku isumaqatigeeqqaalaarluni. Aap. Pisariulaarpoq, eqarnarpoq, kisianni sungiukkiartuaarpoq. Taamatummi siornatigut innartarnermik misilittagaqarpoq taama innaatigut portutigisumilu. Taama portutigisumiunngitsoq. Innasiulaartarnikuuvunga ukiorpaalunni maani Nuummi eqaarsaartarfiusannguami kanani. Taavalu nunani allani misilillattaasarnikuullugu. Kisianni imatorsuunngitsoq. Aatsaat misilippara taamatut 500 meterimik portutigigami. Aamma maluginiakkama ilagaat uani imaat pivisuulersuarmi. Assiliiviit inississorsimanerit ilaannikkut takorloortarakku assiliisoq qanoq inissisimassanersoq. Assiliisut qanoruna iliorsimasut? Assiliisut uanga isumanna qaqqasiortuniilluunniit ingasannerupput. Assuutapittarami ila uteqattaarlutik ingammik filmiliornerup nalaani. Qunngukaarunik jo, innaq paarisariaqanngilaat kisianni qaqasioqataasarput. Allunaasanut aalajangeqqissaariarlutik taava filmiliorlutik. Kisianni uteqattaarlutik. Taava ilai naqqani filmiliarivaat nunaminngaanniit. Taava dronit. Taava assiliisut marluupput uani innamiinnitsinni. Taakku uteqattaarsuarput suutinnatikku. Taavalu soorlu uani ilanngutassiaraannguarmi takuarput Alex sermini assut nakkaasoqarami. Filmiliortoq aamma aappaa talimigut eqqortikkami atisaqaraluarluni kilerluni iluatigut. Aqqusaagaqangaatsiarput taakku aamma. Toqquinnarsinnaanatillu suliaqarami taakku uagut imaaliallalaarutta tassa. Aamma inuit taama amerlatitaavunik navianartigisumik suliaqarlusi. Nakorsaqarpisi? Ja, nakorsaqarpugut aqqutaat tamaat. Inuppassuugatta angalasut. Inuit arfiniliulluta filmiliaritittuuvugut. Kisianni taassuma avataatigut. Ikinnerpaaffitsinni immaqa 13-iuvugut. Taava ikinnerpaaffitsinni 21-aalluta. Inuppassuupput nakorsat. Sillimaniarnermut sianigisaqarluartut. Ataqatigiissaarisut. Assiliisartut assigiinngitsut. Inupparujussuuvoq. Taava kalaalersaallutit tamakku tamaasa pigaatit. Suu, suu. Sinnilaarlutit. Qanormi inuit taama amerlatigisut suni nerisaqarpisi? Uumma. Sapaatip akunneri arfinillit makku imermik qalattumik kuisartakka nerisarerujoorpagut. Taava ullaakkut unnukkullu ulloqeqqanut kissiusaarannguit qallersuutissat parrajuusaat. Kisianni taava soorlu nuannequtaavoq aqqutaani ila toqqagassammik killeqalaarami. Qattunnarsilaartarlutik ila ilaatigut ingeriarluta paarlaattarpugut. Una marlunnik akilersinnaavara pilara taamanna. Atagu tassuugu naggasissaagut. Suliffeqarfimmik taamatut ingerlatsineq qanoq ippa? Nuannaraara uanga. Unammillernartorpassuaqarpoq. Aamma massakkut ikaarsaaratta nunatsinni inatsisinut taamalinniarlugu nunaqavissut. Suliassanik tigooraanerulernissaa siunertaralugu. Soqutiginartorujuuvoq, unammillernartorpassuaqarpoq. Misigisat nuannersorpassuupput. Assut taannartaa malinnerullugu suliarakku soorlu. Piumassuseq suminngaanniit pissarsiarisarpiuk? Suliaqaraangama. Ila suliaq inerneqarluaraangat suliani misigisat nuannersut misigigaangakkit taanna assut nukissanik tunisitsisarpoq. Suli piumalersitsisarpoq. Taavalu soorunami una sulinngikkaangama freeraangama freevissinnaanera ilaqutserineq. Piffissaqarluarneq. Ulaperujussuariarluni freelaarluni taanna assut iluarigakku. Taamatut suleriaaseq nukissanik tunioraaru piumassutsimillu. Taamatut suliffeqarfimmik aallartitserusuttut qanoq kajumissaarsinnaavigit? Imaluunniit siunnersorlugit. Immaqa imatut siunnersorsinnaavakka soorlu. Una uummateqarfigeqqissaagaartit malinnerullugu. Aningaasartaa eqqarsaatiginagit, suliaq soqutiginarpasissinnaasumik malippallaarnagu kisianni uummateqarfik. Uummateqarfik malikkaanni assut imminut ilinnit qamanngaanniivissanik tunniussisussaagavit taakkulu nukissaqarfiunerpaasarlutik. Taanna fokuseqarfigalugu malikkaanni uterillunilu tunniutiinnarallarnani. angusaq anguneqariaannaavoq. Adam, qujanarujussuaq taamatut piffissaqarfigaluta maani tamakkuninnga oqaluttuussinnaagatsigut. Qujanaqaaq, qujanaq. Qanoq-oqarpat silassarlu saqqummiunneqarpat inuusuttunut periarfissatsialak sammiumaarparput. Tassa nunani avannarlerni suliartorsinnaanermik periarfissaq Norjobimik taasagaq sammissagatsigu.